Fáilte chuig an suíomh oidhreachta is mó clú i gCúige Uladh, Clochán an Aifir. Tagann na mílte daoine anseo achan bhliain le hamharc ar na clocha heicseaganacha seo agus le tuiscint a fháil ar an dóigh a cruthaíodh iad. Ar ndóighe, tá cúpla scéal ann. De réir an tseanchais, shocraigh fathach na háite seo, Finn Mac Cumhaill, go mbeadh comhrac aonair idir é féin agus fathach Albanach, an Fear Rua nó Bean an Dúin Thiar. Ach cha raibh bád ar bith mór go leor le Finn a thabhairt soir trasna na farraige chuig an fathach seo, agus mar sin de, thóg sé a chosán féin leis an aistear a dhéanamh, agus is iad iarsmaí an chosáin sin atá fágtha anseo inniu. Go heolaíoch áfach, tá's againn gur cruthaíodh Clochán an Aifir le linn an tSealad Phalaiceanach thart ar 65 milliún bliain ó shin. Bhí bolcán anseo an t-am sin, a bhrúchtadh. Tháinig láva amach, agus de réir mar a thriomaigh sé, ghlac an láva na cruthanna heicseaganacha seo. Mheall cúrsaí grá mé anseo thart ar 10 mbliana ó shin, agus anois tá cónaí orm le mo chlann cúpla míle siar an bhóthar deas de Bhaile Caisteal. Is maith liom an áit seo, go háirithe an dúlra. Ag brath ar fhraochadh na mbliana, bíonn ainmhithe éagsúla le feiceáil anseo. Tig leat éanlaith ar nós faireacháin, crosáin agus canóg bhána a fheiceáil agus in amanna bíonn rónta ar na clocha agus muca mara le feiceáil ins an earraigh. Anuraidh, tháinig mé anseo le mo pháistí agus bhí an t-ádh dearg orainn. Chonaic muid an liamhain, an darna searc is mó ar an domhan. Bíonn sé ag tabhairt cuairt ar Shruth na Maoile anseo fá rith an tsamhraidh agus bíonn sé á cothú féin ar bheathú mara nó plancton. Tá an-nasc agus stair idir an áit seo agus an Alba. Níl Oileán Íle ach 20 míle trasna na farraige ansin. agus ar lá breá is féidir í a fheiceáil go sonrach. Is léir ó scéalta Fhinn Mac Cumhaill go raibh baint sa mhiotaseolaíocht ag an áit seo leis an Alba. Ach tá nasc stairiúil ann fosta. Thart ar 1600 bliain ó shin, Ba chuid de Ríocht Dhál Riata í an áit seo, mar aon le cuid mhór de na hoileáin siar agus tír mór na hAlba. Ba í an Ghaeilge teanga na ríochta sin agus teanga an cheantair seo ag an am. Tá an Ghaeilge ag fás arís ar dá thaobh na farraige. Tá páistí beaga ag caint ina dteanga dhúchais féin don chéad uair leis na blianta, a bhuíochas is dóiche don Ghaelscolaíocht. Anseo, ag Clochán an Aifir, tá suíomh ar leith á chosaint againn, áit a bhfuil muid bródúil aisti, áit a bhfuil dlúthbhaint aici le saol na nGael ar dá thaobh de Shruth na Maoile, in Éirinn agus in Albain. Bíonn daoine ag caint ar stair an cheantair, ach domhsa, is focal é stair a chiallaíonn marbh nó thart. B'fhearr liom féin an focal oidhreacht, agus is cinnte go bhfuil oidhreacht na háite seo beo. Nuair a chéad bhog mé anseo, shíl mé gur ceantar scoite iargúlta a bhí ann. Ach de réir a chéile, fuair mé amach gur ceantar é seo a chothaíonn mo chroí. Tuaisceart Aontroma, ceantar Chlochán an Aifir, ceantar na nGleann. Lonnaithe in Éirinn ach fá anáil na hAlba. Is áit ar leith í.